Notuwokinga ijuka ngu otakahebwa kuba nosabusikurayibinga kandi okarayikinga omu mbeera. Nituba nitukureetera ebintu by'amaani hanuya omu mukutu gwaitu gwa Rubirizi News Center. Ekyaitu n'okureba ngu twaguma nitukutambuza nitukworeka ebintu bingi. Eshaaha egi turi hanuya omu ofiisi za DKF David Katureebe Foundation twabugana omwishiki aboneire aha kandi niwe admin wa ofiisi ezi. Amashomero aine mingi munonga nitwenda tugambireho kakye bo nk'aba DK nibakora ki, nibiha ebi barikukora kandi embeera netambura eta. Nyabo twakwakira. Webare kunyakiira. Amazina Patience Nakagwa, Administrator DKF and Finance Officer. Ni bintu ki ebi murikukora omu ofiisi yaanyu? Omuntu ariyo naakureeba naayenda kumanya ebi murikukora. Ofiisi yaitu nitukora ebintu bingi, bimwe omuri ebyo twine toonamenti ei twatebeekaniise kuruga ebiro mwenda by'okwikumi ekiriyo neegyenda omu maisho. Toonamenti egyo n'ekutuyamba kusipootinga tarenti z'abaana bato. Then tukakora tiimu eragume neezaanira disiturikiti yaitu ya Rubirizi. Okay. Mbwenu nimufokasinga munonga aha by'emizaano nainga mwineho n'ebindi? Twine n'ebindi ebi turikukora omuri ebi harimu okuha obuyambi omu bantu abakubaasa kuba batakweyamba nk'abaana bato, enfuuzi, abarwaire, enfaakazi n'abantu boona abakubaasa kuba baine oburema aha mibiri yaabo. Ekyo nikyo kigyendererwa kyanyu. Then nitwenda kumanyaho buri omwe ku arikwiza aha ofiisi nikwo mukwikamu kumuyamba yagira ati nyine ekizibu nimumuyambirira ninga mwine nimukora ki ekindi eki murikuba nimukora? Omuntu ku arikutwikirira aha ofiisi zaitu, twine ba agents baitu omu byanga bitari bimwe na bimwe, naatugambira enshonga yeye, atutsigira contacts zeye, then twiza tugamba na ba agent baitu baturesinga ogwo omuntu bazayo bamutaayira then bareeba obuyambi obu tushemereire kuba nitumuha yaaba nayenda emere, ebijwaro, kumwombekyera enju, medical assistance nk'ebyo. Okay. By the way wagamba aha kikwatiraine n'eby'amagara, mwine nk'oku mwayambire aha by'amagara? Eby'amagara tukayambaho tukakora contribution omu kupachesinga oxygen cylinder aha irwariro rya Rugazi, twateeka mama kits aha irwariro rya Rugazi n'ebindi on individual basis. Okay. Tukusembayo nobuhabuzi ki obu orikuheereza abantu especially eminyeeto? Nimpabura eminyeeto ya Rubirizi tukwatanise hamwe tu focusinge on our future and n'okuhindura our mindset. Obwire obwingi noshanga abantu abakuru nibakozesa itwe eminyeeto kukora ekintu ekitahikire kandi itwe twebwa kumanya eki turikwenda in future. Okay. Webare munonga omuri Barubizi News Center kandi ogu niwe madamu admin nari ebya sente ningira wamuhurira nohurira narebeka sente hoona nanyirira ningira ngu akanamba kamasimu yakubaire nakateekaho aho kwonka reka tukareke obundi mukagira mutakiza kugambaho bindi ningira ofiisi zanyu nizishangwa nkahi? Ofiisi zaitu nizishangwa Nyakasharu Town Council, Maguuda House Plot 1. Niziba ziigwire kuruga aha Rwokubanza shaaha ibiri kuhika aha Rwakataano shaaha 11. Okay. Webare munonga. Ka tube tukurekire, tugaruke nitugarukira. Okay, mureebe wa Rubirizi.